Un accidente a tuma lugar dilanti di Washington 16 unda un auto manera bo suba cu un Suzuki chauffeur pa motibonan desconoci lo a perde control dal den cura di e cas aki na Washington 16 manera bo por wak basta sla na e parti di dilanti di e vehiculo manera bo por wak wiel bumper a ranca completo sla na e fender manera bo tambe por aprecia riba e imagennan. Windshield kibrá, hut doblá. Aktualmente ambulans na e sitio pa asina aki transportá e shòfer pa Dòkter Horacio Oduber Hospital mirando ku e ta sinti su kurpa den e aksidente aki. Un Suzuki ku a tuma nota ku ta un Suzuki ku aktualmente a haña basta sla, basta daño material aki na Washington G6. Nos ta un bia mas bibo pa asina aki duna bo un update di lokual ta un aksidente ku a tuma lugar awe un rato pasa awe mainta aki na Washington. Pasando ya kaba ambulans ta bezig ta transportando e chauffeur envolvi den e aksidente aki. Ya kaba ambulans a logra stabilisa e víktima i ta bayendo kuné pa hospital pa asina aki por dun'é tratamentu médiko mas avansá. Manera nos ya menshoná for di inisio e ta mustra ku e shofèr ta na tino. Klaro ku e ta sinti dolor na su kurpa debí na e impakto di e vehíkulo ku e kurá di kas i esaki a pone ora ku a pidi presensia di ambulans pa asina aki transport'é pa asina aki dun'é un kuido médiko mas avansá i chèk si tur kos ta bon ku su kurpa mirando e sla duro ku a okashoná e aksidente aki durante e lokual ta e impakto ku parti dilanti di e outo manera boso por wak ya kaba e Personal di Forensis 165 ta aktualmente hasiendo lokual ta nan trabounan di tuma datos i tambe saka potrèt di tur e insidente aki pa asina aki kompania di seguro por atendé ku lokual ta e parti di e claim i asina aki tambe por saka e outo for di kaminda i por habri bèk e seiweg aki ku tin aktualmente na Washington. Un bia mas afortunadamente apesar di daño material na e vehíkulo Tòg nada di gravedat pa e shofèr i nada di lamentá pa lokual ta e heridanan na e shofèr aktualmente den un aksidente aki na Washington 16.